Ya, tahu fatu ilo fiunga le minister, dalam tangan luenga malus, tangan luenga fatu angam fenga feiva. Honorable Aulian Mali toa. Ya ai, ola amata mai ini so le mta upo wal sil fia la tunu. Tulang olo ya ini so ngal luenga fa awa ul tatum tangan luenga. Ya amata mai la le tulang olo ya ile fa mai te fo ile ale malo ya polen. Le sata imuai ma taula mola o fiunga le tangan luenga fatu angam fenga feiva. Le tatu ua i selenga ya sama i tau antu o le ua tau gulunga le ua i selenga o le tausanga wha le tupe o le lua felus fulu ma le lua felus fulu ma le tolu api o le sa tau lunga atu i le tatu motu i sala fai na i vai singano numero lua se fai sina usau noanga ya i lau te lenga o le tulanga ya i le tatu ua lua i le a selenga lua felus fulu ma le tolu Whaftai mo le wanoa i lau sunga nā whaatalo whātu fo i whaafilo i atu le paia ma le mamalu maulunga le au mai moa i nei fo i Polokalame tāua o le whaawawina, whaalauloina ia ma le whaamautuina o le tātou Polokalame o le ua i selenga mo le si tātou taro le tupe luafelusu tolu luafelusu wha ai mo mua lava na momoli atu le anganga whaaftai i le paia ma le mamalu maulunga o tātou i tū malo uma no umala la fanga sa wai fatasi le tato wai selenga o le tato taro le tupe luafelusu tolu mai e te au o le minister tanga luenga e langona le nganga whanga e tia le nganga whaftai ona o le tali mai e tu malo le tato watunu mai se lava nu taitasi uma sa afia ia e whaapito au ngā vai se tala le au whai whato anga uma ma le au whaiwhaiva uma e le ngata i tūlanga o la au ia ma mea toto ia tūlanga o lafu manu ia ma whanganga a manu uma e a fiai, povi, puaa, moa, ma moe ia ma mea uma lava tau mea whawhanga le ngata fo i lea o tūlanga i le whainga whaiva tūlanga lava tau whangotanga i le aloalo e awhiai e tātou whaiwhaiva i tūlanga o whanga whainga whangota e awhiai i tangata tūlau lava o tuinga sea o tungane ia o tūlanga o ipo ia o funga ma me whapena e o lava ia i lātou o solo atu i tūlanga o whainga whaiva loloto atu e awhia le pulu, mātau, seu, pāia, ia matulanga umo whapena, e o atu lava i le loloto, ia i lātou o lo whangotaina i tūlanga tau alia, ma o atu i whafo le lusu, maila, i whafo atu o le tātou pole lata. Mai e te au le nganga whaafitai ua maitawina le mitanga luenga, ma le tātou ma lo, le tūlanga o le au ngā ma le wha maite na whai atu nei. Wa nei mea uma sa iai lava le tātou whainga māsani sa wai. Futi o sola māso walu. O le tūlanga le o le whaatino lava o mene i o whaaringa whaatoanga le taulanga ia pia. Ia ma le sāre rolonga i le tātou motele i salawhai. Ia e tasi le tauvanga i salawhai, tasi le tauvanga i tumoa nei. Ia e tau mawhai fo i le lolou ma maile au whai whātoanga mai ale i pata i tau i whare lātai. Ia masare roronga i tau i whare alupo. O le mawhau whaunga fau la lena manatu i el tātou whai ngā mā lo ma le mtanga aluenga. Ia auane i toi awhi fio mai le au whai whātoanga i le taulanga ia po sare roronga. Ai tau mawhai e o le tātou mtanga aluenga i nuu mawhioanga. Whaatino i lava, whaalinga nei, i nuu mawhioanga ma ele o lau vai whātoanga. O le mea mua, ia iai tangata uma, mea lona lua awhia, tangata uma lava, awane i whaapitomanu i atasi se wana ngā lātou e whaita vale. A whai lātou whai le i elsi tanga au whai whātoanga te tele. Ia mali mea whai le fa laterata maletala e na le au malolosi ma le au fai pene au manatu le tato mtanga lenga tau tato avele services i tua
lea lana whaatino mai nei le tūlanga lea. O le watu o le matanga luenga e watu le sosani, a watu le whautuanga, a watu fofo whaafitauli, a watu le fofo ngase ma mea uma e a fiai na fumanu ma mea uma. Ai ta pena lava e le tu malo ia le la tolu ai se silenga. Ia ma le la tau whaatinongo la tau tauwanga. O le tūre nā e sili o na whataua, o na ua iai whaatasi uma le tau pulenga. Awana iai me le whapea wana o le malo lava e whaia le tonu. Awana iai me le whapea wana o le malo lava e whaatinoa uma mea uma. Ia iai le mea fo le atatou o le soalau pule, tau pule, whaatino whaatasi. Collective responsibility for everyone. Government, farmers, constituencies, and everyone involved. Le mawhauwhaunga whaule nā lena whainei. Mai lau mai tau ma lau waai ia whaftai le tua i tū mano umalava sa afia ma iero latou sao tā ua. Mai o le anganga i le mea na tuli matai ia ma le awala ua taunu o iei le tau sinionga. Ia vi ia le tua. I lau mai tau wa te le la sanga fo mo mawhauwhaunga o tātou tangata fo i tulau lava isi o latou sa whatutua nai le toe o toe ngalua ina le vao. Whatutua nai le toe anga i e toe whaime tuto ma anga i atu e anga i tua lava latou mo latou. Sa matele le taimi nei le tausanga, lua tausanga taluai. Le ora maketi e whatau o loa. To tele e o le maketi tua iai mea ano la fumanu ma me whapena. Ale ai kia atoa ma le mawhauwhaunga fau lena watu e whauru fale ma watu le tua lalo le tātua tanu. Se alu o e tapena lo loto e fale. Hua te toi ola whalango lango. A ngai o e tato umalava le tunu ato e tofu tangata malana fasino manga. Po lo a inga tama, lo a inga tina, e ia ele tateo iai. Olo iai pere taimi le fiafi e te avano ai, e te alu e whaila watina e polo weekend. Tō tōna iau mea te tō. Talo wha iuwi popo koko. Long-term crops and ma tātou watina e fo e wawe na fua mai. Tātou kapisi, tātou pito tō te lango whale wha solo i pāoki. O ha uma mea tātou te mawhain tātou whai. Ore mea na e whai. Ai mai se lava whalau waina, whalau tau mawhamata, whalau sua. O la e whaula lai i tāle tātou ofisa i nuu, i tu a inga planting material. O me maua ai, e te latua maua o mai au whatu kapisi. Nā na si ia i lalo, o lalo. Ma mea ese ia iele tari tonunga e mawhai ei ona e tua lava oe ia te oe. O le aunga atoa la o tātou wa i se selenga. E vatua iale tua lalo o la uale upu e wha solo i pa ia male mamalu lau whai whātoanga. Ia male au whātau fo. Aua e te manatu e te ola whaalango lango lava oe isi. E le sau le si tangata po le si ainga e maile me tau sami rungo le lau ai. Oe malau tō rua malau whanau. Se senga nā tātou ma leo langa leo laina e tātou tangata i whafo. Wa whai whaatau mea uma. Au tātou, e iai alo panga noa e te aluai oe tōtoa o mea ma whai me tua iai. Pe a whai la o lou lava le fina ngalo e te mana o mia le fsosani e le te leise tu pe alu. Whatoa alu ale tu pe i tūlanga nei te sila fia tōningo le cash power o le vai. Ia ma mele maua ia tātou. A o le ato anga le tau mawha. Tato ia lava o mea ano. Mawhawhanga ia lava o mea whanga. E ana le pine lola ia o na maua le mea na wae. Mafuri le pasene te le o tātou tupe alu i tūlanga lava o le tātou o le lau walo lava. Ai whanga e tia i taunu unga o taunu ia il tātou rua i se lenga. Tātou talo le tupe lewa mauatu. Le ana whai unei i waisi ngano o mela lua. Ia, ma le tautinonga ua lava tātou whaalawi loa, lava tātou tua lalo, lava tātou tima inga, e mo moli el tātou ta amirsanga mōmua.
na ia malama le tunu le ano moni o le mele vatu ia ma ufetu na ia fo I fainga fa vai le tanga luenga e fua I mela usau no mai ai nei ia la fai fatu anga I mela to te mana mia ai pe o tulanga le au te lenga le wai se lenga le o mai nei ia tel tonu o se fatu o le atau lona fa susu le lei ia fa au pelon na le lei ia malona nga ina ia fua mai ai nisi mafaufaunga fau se tele ele ngata ia lava tau mafale tunu ia tatou anga I loa e whatupu tele ia mo le tamau ainga I o loa awina tu wafo Ma lo whaftai te lo staimi ona o atu leo se whafsili le tūlanga leo a whea I nei whituna inga le tātou whainga whawai ai I lau te lenga e tasiasi wala lea o te lo le ua au tele ia le tausanga whale tupere nā I le tūlanga o luai a se lenga le tātou mtanga luenga ai I le tula I mai o le tātou whainga malo ma le whama I te lea na mai tau I nai fo I le tūlanga fo I le sa te lana e sauno ai le inisio to tele le ua nga ia tunu e mamau mai se lava o malo sio nuu mai tu malo I o la tau I o le wha moe nga lava lea ma le I vitu le o nuu mai tu malo le tamu whainga le atina ai lea mai so le tātou lua I se lenga o la se me tuti ala o fionga mo le anga I atu I le wha awina o le Polokalame lea ia mai se o le tātou tausanga wha le tupe leo le amatali ai le lua I se lenga o le taimine nei e taunu mai le tātou whainga malo ua lilifa tupulanga ma le malosi our manpower ua divert I le mele o le oi fafo I whainga luenga I fafo e leo se meleanga a o le afianga e te le afianga mo tātou o na le tūlanga vo I lea o le o tātou tangata I fafo le o vatu ma le se fulu wafe la tātou manpower le I fafo e te le la le afianga mo tātou ona ua o nei tangata I fafo a ua leila se e whaia le men nei tau manua ia o manutanga luenga ma le malo o le se fulu wafe le I fafo it's not a small number te le afianga o le tātou manpower ona le tūlanga tali mai fo nei temi the people has no option langa ana fa pe tupu le mele le temi ne lo lua I se lenga le tato miliona ta la project ma fe soani le wa vatu I tupulanga le tunu o te taritona e le to tele ni tangata I fafo langa fo ila nanga lue lava tangata I lona whanua ma earn tangata lana tupe ma ilo ai e siri atu le manuia wha au ma le manuia tu mau pea e nofo o I nei e whai lau whatoanga for the long run o ngā luenga wha vai teimi e ele teimi e le tue wha awa wai New Zealand o na ua iei tūlanga wha o ngā fo isi tangata anu a ele teimi e tūlai mai foi wha whitau li pe lavol mele e whenga ina I tātou tangata I avi whafo ma wha whitau li o na tūlai mai lola I o mea e whaatupula I ai le tūlanga o le whaititi o la toi o ai o le anganga lava I ele motu ai o loo teritonunga e te tau pea na I ai le tūlanga o le whaawawina pea na whiri le tangata pe to e alu malanga whawaitei e pea no foro le tangata I e whaila na whatanga so at the moment ua matua I te le lava le sioki o tātou tangata whainga luenga o le mta whai oila le uanga I ai le mtanga luenga e unai o le whaanga masini o le ise si mea o le ua matan tātou o nei e tapena a tātou au wala e whaanga I palau excavators ma mechanization le tau una I atu nei o lo tātia le teimi nei le talasanga I le malo saina ma ua latu talia fo le toe a maia umo masini le matanga luenga o whato angam whainga whaipa e develop by commercial farming to foi aso ia a fata tia se lafo tele ia e tala no le lusu torusu tangata e le lafo mo te to o le sistema nan tatou saua ia soia al te mila nei we have to work very smart
tulanga le a whape whata oto se furu eka. Ia nanga ia tulole o masini e vele ma kiria o ngā la au kiria maa. Whatulanga a wala, whatulanga la paipa, whatulanga ma re tise le vate tia wai. It's going to be an ongoing thing. E tauna whatatia le la fua i me tau commercial farming. Ala tu la whatulanga na wau maso i o tatou o vole le alu whasoro a koa. Ala tu o le vanu wadu le vanu. Ala tu fo yo me le natasi o le taimil ni. Taum tatou te tiro pol mele o ai tatou whanau i whafo i whaingaluanga i whafo. It's a well-planned commercial farming. Sua le lei, whaamalu le lei, tai ala paipa, wale me tu mau. Tō le lei ngā koko, tō le lei ngā kofe, tō le lei ngā nonu, tō le lei ngā niu. O me lana, e tauna tiro le lei, e whetami ai umairi ta vale i, pole me vole le tai lua eka ma, halua wala ta vale in between. E ilale me le o le teimele toto, teimele harvest, teimele maintenance. Ina ia aua nei tu tupu le me le o le umatia i lo. A wafo le la access alta avale teimi, uma martanga te va ia mar continuation o le sustainability o le va ingo le mele. O le mafaufonga fau le na le usau le teimi le nei. A tato vai nei i whatoanga apu, whatoanga pea, whatoanga moli, whatoanga vinelai New Zealand. O le awala le whai. A le awala foi le te tauna tilo i ei tatou i le koko, popo, kofe, nonu, langa o tatou long-term crops here. E matua i tatou tiro le lei tangata e o mai. E te lele a ua le whaatino e le mata upu ina ia fua lape o le mela lai whaine i New Zealand. O le apu a lea tulau lava foi. Ua tatou vai nei ta fue apu ma ta fue muru. Whapene te le. It's a long-term crop. E whapena foi nalto tongo le tatou koko ma me umane. Pāua le mea o le oki koe broom le lei, toe fua mai lesi for season, mau watu le fuata, ai toe sau lesi. E tu tusa le leia ma le mele o taunta tō whatulanga le temi nei. Na ngata i aso ia ma whauwhaunga nei nei tatou tō ina sa iai. E sa tele ai le kwhato a ngā tele le este tausi. Langa sa tausi whapena, commercial farm na sa tausi ai. Ai ono, atoa, fui mona mi mio, ia mai va ai kolone ia male to a tele o isi fai fa to ngati tele o ma fa na sa pa wai ai ono le tulanga la vai o le sioki o tato tangata whainga luenga o taune tato wai lisi a wala o le a wala la le o le whaongana o tato masini o palau me whaamaru ele ia male a wala o te tau tato tiutilo e whatinonga o a me tuto i le taimi ma le fuata ma le season ina ia aua i motosia. O le tāua fo ila le na o le tātou Polokalame o le miliona tala i le anga ina. E koleti uma le data o mei e tato, te perfate ta inga. E mai uma tātou me whainga ne o tufa. Leo tātou vai nei le tufa le wat, with paelo, iri yafi, whangavao, suokipi, oso. You name it. Wai ei uma lava me whainga luenga uma nei i limo lau whai whatuanga. E te toa i lalo fua whai le lea. Ma whawhanga me whawhanga. E te taulanga collective uma le teita lea i tu malo teitasi. A whesiri atu le tato Export Authority leo e temini. O a mea nganga i whamonga numere toru leo te tō i tono le tausanga ni. O a mea te tō e fua mai a whea. O lale mea o lea expecte maua mai. O ina le mawhauwhaunga tātou te ilo ai le mea e koleti. E tātou te ilo ai le tātou mea o la maua i le masina, ma le masina, po le mea la fua mai. O le ala au whainga na on tātou o omi al teita tu whatasi, ilo umalimento toe Samoa. What product they grow, what harvest we expecting. Ma tātou ilo ai le teita o le mea la tātou mau. Fua i ele tātou mea sao i ele maketi. Fua mea ano, fua ma mea le lei. O le te lele na o le au vivi atoa e te tauna tu whatasi. Ma wo o iele mātou taranoanga ma le minista o le miliona, ea ma unei o le minista o whatoanga mwhainga whaiva, o le minista fo i lea o le tātou numena whamamawina. Status, o le tātou fo i lea o le tātou
collective o le tatou whaitaunga fo lea le tunu. Data collecting. Mole awala e whai eltu singa i ngoa Samoa atoa. Ina ia maua wha maunga nei, a le tā ua la o le mata upu. Tātou te ilo ai le mena e tā te whai, e le taun tātou wōpong sā. E fua foi la i tangata i awi whafo, wafo e maua umai le teita le tu singa i ngoa. How many people living, how many people come back, how much money they make, how much economically injection. O le lau te whai, ona fua lola i le tātou whai ngā mano. Pe tā ua pēle toi wha aua o RSE program. Ia pe siri lona nofo e. E aru sa o le lato wafu, mō lato. Ia mal developing o si tātou atunu. Whainga wha vai o le uloi sere selenga, o le sa e tā u stay mo whano, ia nei fitu na inga o le tātou whainga wha vai lea. O le fusa mai tau atu i le uloi sere selenga, fo i lea vai singan no numero lua, lea sa tamuli ai le tau sanga wha le tupu e uloi sere selenga o le lua whelua sifuntoro. Pene sau noa, o le hale fitu na inga wha mole mole. O nai uloi sere selenga muni lava, whale alili, o i manono ua fautuaina e nai tumalo ona o le ua roll out atu ia me whaingaluenga ana le miliona tala project a o le wha moe lena i el tato roll out an tanga luenga e o atu ma planting materials ma equipments e ua manatu ai loa o le ua tau ave e le miliona tala le avatungo equipments siri lo pea whaatino lo ua talasanga mai e vatu atole tupe se furu afe tala e ta pena i la tongi ma mea uma mo le wha moe mai ua assess fo e mtanga luenga e sa o la tongi a vaine le ta penanga muli o le urua i seselenga o fale ie o PA systems wa te le lava le lifinga mai i tato fale lau niu i tato fata lau papa i le whaongano foa ma lau ia wa vai atu foa tata ma le whai i whawhiwhia naso wa peise aso foa i le whapitoa wa mai e ma fale lalanga tina fale tua matausi ma sau whainga foa i le tina ma la tau mea so i lo te tenunga wa testify le mata upu o le ave atoa le o le tupe i limo le tumalo o le lima se lau wafe la lea o whaanganga mo le nei fo i talo le tupe wa manatu wa tauna tu usa o lo i ao wala wa tapena e la tok wa tapena loa le tūlanga ina i aua ni to i eise wha le tonu i lato tauwanga lato prices ia matulanga uma le tapenanga uma ma mea uma ia na whai le tūlanga o le wha moe ina i wha matanga o fie ma o le la ua sui ai loa le tapenanga i le wha iwi ua i le tara le tupe ina uma nei e uru whale le tato tara le tupe faule wa i o le tino a tupe a tola vesfuru a fetala o tu inatu i ao le tumalo e tapena i loa la tau wha moe mo la tau Malo whaftai o te lo leua malama ia inisio vai na tau o lua se selenga o le ala se tūlanga iai le toi whauina o Polokalame o le u o whaawau pea mo le isi tau sanga whale tupe fau whaiona e whamai ia o te wala aua tu lava il pa ia malma malo i tu malo umo Samoa o lo o ava noa le tatom tanga luenga lo o fisa e murinuu e wala aua tu fo il pa ia maua lungo i tu malo taitasi lima su tasi tu malo aua tau te whaatali whapea se longa i matuate le te le whatoa whai o le ale me ua utou maua i le taimine nei whatino a wai solo tausanga umalawa le nei lima tausanga e whaau pea le tato wai se selenga o le ale mea tau te maua i fua whala waina whala utama whamata whala ufaisua i atulanga fo i o tato me to i mea ano whapena fo i tulanga i mea whawhanga i pua povi ma moe o a uma mea o le ale mea tau te maua o le aungare na alfa moe o le tina wa ele fa pe wa ye ni si tu malo pe fo le tau so mata mudi se va na nga wa maila fia ma manga fa ko afai ele le purpose le na le tato wa se zelenga o le ale me wa mo le te mi ni o te vala wa tu le pa ia ma maru le stala mai loa
whaatino lo le tau wai se selenga. O le meta ua i o atu le tino i tupe le fe so soani, mo le atina ina o whaato angam whainga whaiva, ma i whaatupu pele me lea o le awana i toi tupu na pena o le taulanga o pia tupu ai, decentralized. O le mele lei e pia, e le lei fo i whale aliri, le lei le pā, le lei whale latai, le lei whale alupo. O le mea tonu le nā he tau o le whasoa. Whasoa ngā whatauri maina, whasoa i oo, whasoa i lima o i lātou e pito i siri na mana o mia, le whasoasani. Ma o le wha moe moere nā, e a mata atu nei toru whaisi rua i se lenga le wha utau no mai. E whaasolo e fwoi tātou tala le tupe mai le masina le nei o Iuni, Iulai. Ia Iulai mai Iuni o le tausanga fau, whatoa au mai fwoi lo le tātou tala le tupe le nā. Ia ato e whaasau fwoi le tātou tala le tupe, e maua e fwoi le se fulu a whele i tu ma lo la vaia. Ai te valvarusia le whau, le paia mali mamalu o tātou i tu ma lo uma, o mau meni nei whaasara launga. Mana nei fwoi whaataratara noanga le tātou televisi e whaasara lau le Bluwave TV. Ia a ua maualo le avanoa, e watu le whaamalo si aua le tātou mtanga luenga mau, nei o le minista, le stara lolo tu malo, ia ma watu whaamanuanga mau tau. O le una ia mtanga luenga e le o pitu tasi na o le vaenga whaatoanga. O le fo ia maua e malosi le una ia lau fionga, mesa mtanga luenga i le vaenga, fo i lea i le tulanga la fumanu. Le ua maua ia, o le fo ua a matatu ia, sia fo ia tina e o tulanga tatu la fumo si saunoa ia lau fionga i le fo i vaenga ua tamwhai e. O le una i mua mua le teimi nei o tato mo Samoa. Langa o tato feola mai li lafu moa. E lea se ainga Samoa, e le se lafu moa, e lea se ainga e le whawhangangi moa. O putu zao. A le lauto e watu le whamalosi a le tato pulenga. E limas hulu isi a inga na le stala nei le so. E watu alta i se fulu lua se fulu moa matanga mea ai le tato whare mea ai le tai. I no. A iai la nisi a inga e fia maua le soani lea, whamole mole, whaafso o tai ma le tato ofisa o lo o roll out tato le teimine nei tu langa ia. O tato mo Samoa, e le to e whaamatala ina, o le men tato wola mai e lava e whaafai lele lava i al lafu moa le ainga ia. Ia e pe ua alu le tato soifo. E pe ua tato tau matana nana. O whaingo fia sa vari atu mani lusu tala, ma tau mene paunga moa le whale o roa. Ia alu roa, e tipi a tol mene ta tato masani mai e. Walu au pengu. Tu au moa. Ia wala au sa ve uke wale i loa. Ia u whaafonga i upo le atunu, ma pese sa tato pe pese ai. Ai o le wha moe. Tato wo to promote tato fato anga mo Samoa. E leo mapu fo tato wa nga i tu langa masani o tato la fumanu. Tato si fia povi. Ma moe fo nei tato pua ia. Ele ai se ainga ele se lo. Wa fo tato akinga o nei e tongi. Ya, asa ia la tu langa fo ia so sa ta lo ala. Ya wa lo le ta lo. Wale whanga leia, ia o loko e ai manga le vesi e kemiringi. A o te mine, wa tauna tu sai. E ia tatou whanga whau, alo foi aso ia o matua ale ainga, e mo moe whakasi ka meki ma le pua ale. E valu lava mongo fongo foi karango le whare whaka ere pe arka ngaka. O le o langa na le sa tatou wola ma soifua mai. E o whai lava i povi, whanga whau povi. Whanga whau moa, whanga whau pua. A o le metau mafa. E pe na watu peo la ua lea whaamaite ma le whaamanatu. Whawhanga ni au moa se whase lau e tau mawha lau moa i aso uma. O aso uma leo langa. Whawhanga ni au pua se limas fulu. Po se to limas ono se fulu. Tau mawha lau pua ai vai aso uma. Whawhanga ni au povi se fulu lua. Tau mawha lau povi masina uma. Ole au wala le na, e te loa ai oe ia ua sefe lau tupe, faso ai le tu langa o whamoe moe, wai for te mini. A tele lau talo, wa walu tu le aisa, wai wale tato frozen komoto tis le wa mai. E omi, e fia masino e tausi le talo le a lava le rilo, frozen au fai, frozen au tamu, frozen au ufi, frozen au talo, e te le consumptions.
o le whamoemoe na o le World Food Day, o le tūlanga ia lava tau mafa le tunu. A le roll out atu, o nei le so, na le stalai le si 5 se furu lau whaifatoanga moa. Ni whatupula ia le tātou wati na i moa ia lava matutoe mo le whonga tau mafa. Ia mo le whatau atu. Le oe vai ne le tau, e le lalo le lusu tala le. Moa le teimi nei mo le whatau atu mo le dato marketi. Marketi tutuila. E le o mo whaina tātou whatutu muina le marketi tutuila. Le marketi foi le tātou tangata lai whafu. Se la foi ti fitau samia tātou supo mo Samoa. Ai mo whaina tātou whatau foi tātou mo Samoa esa new market initiative mo tunu mau. Pa te tainga o awena o le lua ia matua moa. Ia, leo e sau noa i le tūlanga le stala o whatoanga moa. E fia ni moa mwhai ona o mau whata mwhainga o le skala. Mwhainga o latu le stala na o matua moa. Pe lai sau moa e whaina le stala. O le aunga na le meo tangata whatua amata. E te latu le stala na mailo pe e le laloi for se furu au moa malau tanga mea ai malau Polokalame e whai. E whawhanga au mea ai polotini. Ma tua tātou mo Samoa e rei whangafa pe mo moa. Al teimila le nei. Il wharinga le na whai te rero pesa i ai ma tātou TV. Mele sa whai le fau. Wa pepeti tātou mo Samoa. Aso ia nā tau tsirifia. Ngā le pengua ia maru le moa ia sua langa koro. Al teimila nei. Wa whawhanga le nei. Wa kuku mo mai ai. E ai porotini ia pepeti ai. Ia ma valu al tātou popo masat. E re whapere whai al mena wa al pei al pengua la latai. Ai o te wala aulia le tunu o mai le stala. O le wha solo atu le tātou Polokalame le. E reila loi for se furu tama i moa. Ia watu al Polokalame la. E te tauna e fiso soani le Polokalame. A pepeti ma le leia o moa mwhawheu soi ma maua fua moa. E toi a mai fua moa i e toi whai lele masini lele matangalua. E toi maua istama i moa e wha spread out tele mea. Incubator si ave tu tonu o tato masini fa fofo a mo ina ia fa tupo le poloketi ina ia fa so atu fo ila moa ia istana ai le ta fia ai la fa ele la loi for se furu fa numela ai pule o lo malosi ta ile le la pa ona isala lau fa fanga le tu tonu wa ia le e te sau ma batu au vivi o le o fa to angan fa ina fa ia ma lo fa tai le la o mai o benefiti ia tatu tangata le ngato fonga tau ma fa tatu lava ia fa to anga mo benefiti tulanga le tupe maua pe ama wala vanoa e marketi atu ia tatu mo ta se mai le tulanga le tatu wa export authority o la se tulanga wa te lo ta sile va nga lo tau la ia ile tatu tunu awa le tatu fa to anga mo le mai man tatu wa authority le o la se tulanga ia sing update fa mo o le whamoemoe o le tātou malo, le Export Authority, ia o le whatupu teleina lava lea, o le avanoa ma le sosoani mo exporters. Whawhitai le ngā luenga tele o lo whai pēr tupu matamali i o le tātou atunuu, le tau mo whai lea, i nei tau sanga e tele, e lau o loa le tātou atunuu i whafu. Lea ua manatu le malo, it's about time now to lai le malo e lead. Su e marketi, su e mea vei ai, kana tala noa le marketi, o a me lai mana o mia, o a me tau noa lau whai whatu anga te tō, a whai ngofia le access, a whai ngofia le pathway, tala noa i le mea whapea mai ni msila, ma tō mana o mia ni paunga talo se fia afe, ia, o le mea lana le Export Authority au, na i su e mea ave, o i lau whai whatu anga maave, fia ni taamu, fia ni ufi, fia ni manioka, o a me o lo mana o mia mai, dea mea male mea, o okana o le afea nai ma le Export Authority e o sa ini the market what the market wants ono mai lo la ia wala auta to tanga fai fatoanga okay o me sengi ko kon kala kere you gonna supply this market so and so and so and so o le mafu anga na o fatu ino ta pulne mai o te tino atu e te lersa i dingo le o mana fai i tatou lava tangata our own people o tātou lava tangata laenga lana mai whafo i tātou talo, ma tātou ufi, ma tātou mene. Au le tau mawhai atu nei lea wala ina ia whaatupu te reina ma lava supply. For our own people, we have our big buying power for our own products. Mō tātou lava o loa. Ai pe o le anganga ne nā o le tātou Export Authority.
e le ngata ina fesoasoani mo le suenga o maketi mo na e tātou tangata. Ar sa ilinga o le manuia lau tele i tūlanga o le tupe maua. Well, at the end of the day, e leise o ngai toto mai me nei lau whaiwhātonga, reise mea vea iai. Na tātou vai le vai tau o nei o mai nei tātou tangata whaiwhātonga le maketi. Whapoto le tautalo au manse se furtara le tautalo e tasi. O ai la tu e fia whai maumanga. A o le method ma le aikia le ua whai. E le tu e a fia mai la whaiwhātonga i taulanga. E na no atu lau whatau talo fua, walu su talo al pus talo, watu tupe sau talo, alu atu toa talo, whalava manga whaawau. Ai a mailo i lau export, au mai male malo, ia fufuru mama, teu i containers, ma avelo. Aua nei toi eise tei me mai mau al whai whatoanga, o le sautu anofo le marketi. O le tato method fofo i le ua whai le teimi nei le marketi. Tiri tu tau sau ia pia. Na vavalu au talo vi foru mo le ana telefola. Leu tato vai mai ale pata e tau ma le va lele wa yai ya marketi rum, and we gonna promote that. We gonna promote that po fangusea, po o fungau, po o limu, po mea ano, po o moli, po o a e mai sawa i rum le au tele alu loina. E le tu e tau sau te fai whaatoanga mai fafo e sau manai ana tanga talo fai ia. No vai e langa sa taave pasi fo ita ia e fa alue mai kua kanga kalo kanga popo e kau o mai makeki pe kuri mai asa valalo vorka ko makeki vole sa ngol sami. It's not happening anymore. O leo wa yeri men na o leo itu ala fai whaatoanga exporters whaatau sa o mai lava. Na palasi o le fia monga i le sofua maua lau tupe nei lava. O le system lana le wha solo le tato export authority. Ia ma le wha moe lava ia soi le soifuanga i le atina ina i tupe maua. A ia maua mea tausami mo le tato watunu. Ma le wha moe le na i le ngata foi la i fua o wha ele leanga. Au tato wa i le ia. Fish is one of our major product o le focus i aile tato export authority. Ia ma mea ngā osi mai fua whae le leanga whalao mataulu o le chips o a mea nei wha o ngā ai tato o loa o whatoanga. E whau waisi o loa fau. Ava powder, turmeric powder, nonu powder, taro powder, breadfruit powder. E nā vero le whaatau whafoi i tato atunu i whafoi. Sa ili mai tupe fau mo le tato atunu. O te loa tere taimi o la whaua o pēr ia e nei Polokalame tāu ala ofisien muli whau mole lau whionga a lauli. I le tūlanga lea wa le pe mauatu o lea ua sauni sa malanga al vanga le fisheries. Whai ona e whaamanino o la se tāua o la fuise ano moni o lea malanga anga i atu le malo seina. O le tato whainga paanga ma le malo seina wa umi tele o le sa amata mai o le saffron ia maltulanga le sa ia i wa lima nei face no vinga le la savade se furta usanga o onga nei sa fai le malo saina mtato o le sa sep la le sa sep mar sa skep le will terminate sa sep ale sa skep o ina e fa so atu ai tato tunnel houses ia na vatu fale plastic fo ia pe timu pe la pe vevela en fainto to ta ia la paipa ma mena o le lona lima la le nei o vaenga o le Polokalame o le la a vele lua se furu tangata i malo saina o fai whaatoanga moa o povi o pua o ma moe le au fai faiva o mea tuto ka pisi ma mea uma e lua se furu au malanga fitfidia le ua piki e tato mtanga albenga o fai whaatoanga siri nei o na whaamaoni mai i tato Polokalame ma le saskep. Le la o ese tono le toi. Rua vai aso pasi nei le sol pe par kapeneta. E o el malanga le. Malanga nei. E le uma i. E wha au pea e o e tilo i le melena o tala noa tuai. O le wha ngai no masini. E develop ai whatoanga ma me uma. Mai o le pauda o le awala e fo i mai la tō ma le awa onga le msalope ma sina e o ai.
e fo'i mai wo mai ma le to mai ese mai fo'i la tou fa le le ya ti di le la to ati na e pe fa so fo'i tono le tu malo ma le tu langa sidi le le I fa pe malanga mo le wo isi malanga lu pe tolu mai atu al fa mo la valea o abanoa ina ia maua pe le nganga sitia ma le nganga tina e fa au sustainable development mona e tatou tangata mo le foi le nganga whaftai le tatou paanga masani I le malo saina ai pe ona sauno atu le tatou fongo le tatou Polokalame la tatou whelo I pesa mo titi pe tele I vai aso umo la abatu ai foi le ta upu ma le vanoa wa mai nei televisi whasalalau mo le nganga whaftai ia e o la wha ua weta tatou Polokalame whapene ina I o tau sila fia tūlanga uma mo le wha moi ai foi nisi o whamtalanga me uma whefsisingia ia I merisa o male tatou wale si whasalalau nei e mawhai ina whaasoa matali atu nisi o mana onga mo le whaalau te leina mo le whaalei atiri o le tatou Polokalame tana nore nei e whaftai mo le matou avanoa whaasoi fua mai manuia